Ытти региона ӗҫлеме каякан специалистсене пирӗн агропромышленность комплексне явӑҫтармалла. Вӗсене тӗллевлӗн хатӗрлеме сахалтан 5-7 ҫул иртет. Ӑстасем вара халех кирлӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев агропромышленность комплексӗн ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама урӑх регионти ентешсем пулӑшмалла. Кашни ҫулла Чӑваш Енрен 70 пине яхӑн ҫын пысӑк укҫашӑн тухса каять. Вӗсене республикӑна тавӑрассипе ӗҫлемелле, палӑртрӗ регион ертӳҫи. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ умӗн республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри агропромышленноҫ комплексӗн ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал та вӗсем регионти пуҫарусене тата ҫитменлӗхсене пӑхса тухрӗҫ. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсене ҫамрӑксем ялсенче юлманни пӑшӑрхантарать. Ҫакӑншӑн камсем айӑплӑ-ши, мӗнрен килет-ши? Ялсене пӗтме парас мар тесен чи малтанах унта куҫса килекен ҫамрӑксен йышне ӳстермелле. Республикӑран каякансен шутне вара сахаллатмалла. Паллах, ҫакна пӗр кунта татса пама май ҫук. Ҫапах та халӗ республикӑра лайӑх улшӑнусем пур, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Сӑмахран, тӗрлӗ проект пуҫарни фермерсен хисепне ӳстернӗ. Маларах пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗрсемпе усӑ куракансем чылайланнӑ. Сутма пултаракан ҫимӗҫсене республикӑра ӳстересси те вӑйланса пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсем тыр-пул пуҫтарассипе иртнӗ ҫулсенчи кӑтартуран чылай ҫӳле хӑпарнӑ. Ялта пурӑнма хӑтлӑ пултӑр тесен мӗн тумалла-ши? Кӑна валли Чӑваш Енри муниципалитетсенче ҫӗнӗ шкулсем, ача сачӗсем, культура ҫурчӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем ялта юласси ял ертӳҫисем хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑрах пурнӑҫланинчен те чылай килнине палӑртрӗ Олег Николаев. Республикӑри тӗрлӗ тӑрӑхран пуҫтарӑннӑ агропромышленноҫ комплексӗн ӗҫ ветеранӗсене ялсенче хӑш-пӗр ҫӗрсем ахаль выртни те ыйту ҫуратать. Ҫакӑ ҫӗршыв саккунӗпе те килӗшӳсӗр. Ҫавӑнпа ял хуҫалӑх ӗҫне алла илес текенсене вӗрентӗпӗр, саккун пӑсакансене вара явап тыттарӑпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.